Нилъ Аллагьас кӀодо гьарун руго МухӀаммад авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьесул умматаласан ратиялъ. Элъ нилъеда лъазе кколеб жо буго жакъа. Нилъер МухӀаммад, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вукӀана живгого. ЦохӀого цо живго вукӀана, гьевги ХӀираалъул нохъода Аллагьасул махлукъаталъул пикру гьабулевлъун вукӀун, гьединаб гӀибадаталда вугеб хӀалалда, тӀоцеве гьесде рещтӀарав вуго Жабрил малаик, гьесухъе вахӀюгун. Гьесда жиндагого гьев Жибрил малаик вугищилиги лъачӀогун, гьесде аскӀов вачӀун, гьев кутакаб хӀинкъи бачӀун, гьесде абун буго Жибрил малаикас: «ТӀоцебе щибин абун, сундалъун байбихьараб нилъер гьаб дин?» Нилъер дин байбихьана: «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Икъра бисми раббикаллади халакъ. Халакъал инсана мин гӀалакъ. Икъра ва раббукал акрам. Аллади гӀаллама бил къалам. ГӀалламал инсана ма лам ягӀлам». Гьел аятал руго тӀоцебе Аллагьасдасан вахӀю гьабун, Къуръаналъул тӀоцере аварагасухъе рещтӀарал аятал гӀемерисел гӀалимзабазул рагӀиялда рекъон. Гьанчи нилъер дин икъра инамун цӀалейин абиялдалъун байбихьидал, гӀелмаго гьечӀого Аллагьасе гӀибадатги гьабизе лъангутӀи нилъеда лъалеб жо букӀиналъ, нилъеда тӀадаб буго аварагасул хӀадисалда нахърилълъун: «УтӀлубул гӀилма минал магьди илал лахӀди», – инамун. Цо хӀадисалда: «Нужецайила гӀелму тӀалаб гьабейила доб кинидаса лахӀдуялде щвезегӀан». Ай, гьавуралдаса хвезегӀан. Цойги хӀадисалда буго, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадисалда, абулеб буго: «ТӀалабул гӀилми фаридатун гӀала кулли муслимин ва муслиматин». ГӀелму тӀалаб гьаби фаризаяб бугила щивав бусурманчиясдаги бусурманчӀужуялдаги. Гьанчи щибха, щивав чи гӀалимчи вахъине кколинищха абулеб бугеб аварагас? ГьечӀо. Щибаб хӀалияб, ай, жив жинда гъотлъи ккараб чияс, лъимер 7 сон бараб махалъ как базе малъи, гьеб гӀелму буго гьесда тӀалаб гьабизе тӀадаб, гьесда малъизе эбел-инсуда буго тӀадаб. 15 сон бараб махалъ балугълъуде вахар махалъ, балугълъуде вахарав бусурманчиясда тӀадабщинаб жо лъазабизе буго гьесда тӀадаб. ТӀаде кӀал-кумуцӀ щвана, гьеб кӀал-кумуцӀалъ кӀал кквезе кколеблъиги, кинги кквелеб гьеб кӀалалда хурхарщинаб гӀелму, хӀалияб гӀелму. Жив непосредственно, жив жинда гъотлъи ккараб положениялъулаб гӀелму лъазабизе тӀадаб буго чиясда. Жакъа чиясе гьечӀо рес, жиндайила цо пуланаб ошибкаги ккун, гьеб жо лъалеб букӀинчӀин абун. Какил, например, мисал бачанани, цо имамасда нахърилълъине кколеб куц, гьадин вилълъар махалъ мекъи вукӀунелъи, гьадин имамасда нахъ лъугьар махалъ битӀун вукӀунелъи, имам сагьвилълъар махалъ щиб гьабизе кколебали, гьединабщинаб гӀисиб-къинаб жо гӀайги нилъеца лъазабулеб гьечӀо. Гьеб нилъеца лъималадаги малъизе ккола. Жакъа гьанир ругел гӀемерисел чӀахӀиял руго, гьа чӀахӀиял нилъеда лъалеб жо буха, нилъ уже ун бугогури гӀумру. Нилъер гӀумру гьадин абунани, дун уже 45 вахунев вуго. Рахарал цӀикӀкӀун рихьулел руго. Гьагъаб уже гӀумру цебесан ун буго. Нилъеда тӀадаб жо буго, нилъехъаго борчӀун арабщинаб жо ургъизеги ургъун, аварагасул хӀадисал нахърилълъун, нужеца гӀелму тӀалаб гьабин амулъул. ГӀелму дол лъималазда малъун, жинцаго цӀализе рес ккарабни жинцаго цӀалун лъазабун, жинцаго цӀализе рес ккечӀеб, жинхъаго бажарулареб, жиндир заман ун букӀиналъ жиндир хӀалкӀвей гьечӀеб, память гӀолареб гьеб жо кӀолагури лъималазда, лъималазул лъималазда, мадугьалазда, мадугьалзабазул лъималазда гьедин малъизе кӀолагури нилъеда гьеб. Малъулесухъе гъол рачун щвезаризе, гъозда хадуб балагьизе кӀолагури. Гьеле гьеб гурищ нилъеда, нилъер аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, абулеб бугеб: «УтӀлубул гӀилма минал магьди илал лахӀди», нужеца тӀалаб гьабейила гӀелму. Ай, гьеб гӀелму тӀалаб гьабиялъулал нужеца гьал причинаби хӀалтӀизарейила. МугӀалимасухъе ун, имамасухъе ун, тӀехь цӀалун, гъоб тӀехьги гӀелмуги босулеб бакӀги мухӀканаб бакӀ бугищил балагьун гӀакълуги хӀалтӀизабун. Жакъа гӀакълу гьечӀолъи кӀудияб зарал буго, бищун кӀудияб балагь буго, жакъа бугеб гьеб гӀакълу гьечӀолъи. Гьеб гӀакълуялда цадахъ дагьа-макъаб гӀелму бугонани чиясе гӀолин буго. Гьеб как-кӀалалъул, гьеб закат сахӀалъул чияс бизнес байбихьанани, гьев чи ккола уже жинца доб закат кьеялъулаб цо шаг гьабурав чи. Бизнес байбихьун лъагӀел бараб къоялъ гьесда уже лъазе ккола доб закаталъул щиб жо кин кьезе кколев, щиб гьабизе кколев. Гьелдаги абула гъобго гӀилмул хӀалин абун, доб нилъеда тӀадаб гӀилму. Чияс боцӀи хьихьула, магӀрухъ руччайилъидал, боцӀи хьихьула. Чиясул гӀунани 40 лемаг гӀиялъа жо цӀани, гьединго хӀайваназул закаталъул къадаралде бахараб хӀайванал, гьеб гьесда уже тӀадаб буго, гьадаб гӀиядаса кигӀан кьезе кколеб, кин кьезе кколеб, лъие кьезе кколеб, гьагъаб кинабго жо лъазабизе. Гьеб цоха. Гьанчи цойги буго чиясда тӀадаб, доб аварагасул тӀабигӀат, аварагасул гьадаб кив гьавурав, кив вукъарав, гьеб лъазабизеги цо-цо гӀалимзабаца абулеб буго, гьеб доб как баялдасагицин цебе лъималазда малъизе тӀадаб бугила. Как базе малъилалдего цебе. Гьединал цойги босани, жакъа нилъеда цойги тӀадаб буго доб Аллагьасул сифатал лъазе. Гьелдаги абула Аллагьасул 20 сифат лъазе. Щив Аллагь вообще, Аллагь абурав лъие гӀибадат гьабулев вугин лъазе кканани, чиясда лъазе ккелари Аллагь цо вукӀин, Аллагь кӀалъалев вукӀин, Аллагьасул кӀалъайги нилъер кӀалъаялда релълъараб гьечӀолъи, гьебги гӀелму. Гьелда абула гӀакъидаялъул гӀелмуйин абун, гьединалщинал цо-цоккун, цо-цоккун имамасда аскӀовеги ун, щиб гьаб как лъугӀана, какалда хадуб кӀалалъул малъана, гьеб лъугӀана, гьелда хадуб доб закат сахӀалъул малъана, гьеб кинабго щиб абун, гьанчи жеги щибин жинца лъазабиз кколеб, жинда тӀадаб доб фаризаяб гӀелмуялдасан щибин хутӀун бугин цӀехон, гьагъаб жоялда хадуб лъугьунагун гӀумру инабиз ккола, гьединаб гӀумруялда абула мутагӀиллъиялъулаб гӀумруйилан. Гьев мутагӀалимги, дов гӀалимчиги, гӀелму тӀалаб гьабулевги, гӀалимавги Аллагьасда аскӀов къиямасеб къоялъ цого даражаялда рукӀунеб буха.